Mul on väga hea meel, et te olete jõudnud selle kolmanda raskusastme juurde. Need harjutused on juba päris rasked. Kindlasti, kui ma näitan teile neid harjutusi, ma värisen. Tähtis meeles pidada, et me tahaks, et te ikka teeks läbi esimese ja teise raskusastme harjutused vähemalt. Täiesti normaalne, et kui te teete eelnevad harjutused, mis me oleme teie jaoks filminud mitu kuud ja siis jõuate nende harjutuseni. Juhul, kui te kohe otsustasite, et ma olen ikka nii kõva, et ma hakkan kohe kolmanda raskusastmega pihta, siis pigem ärge tehke kõik harjutused täisamplituudiga, jälgige oma hingamise ja tehnikat. Nii, esimene harjutus. Valige enda jaoks stabiilset pinda. See mat natuke libiseb, mina libisen koos temaga. Võtate plongo asendit. Vastas käsi, vastas jõlg. Palun jälgige, et teie vaagen ei vajuks, alaselg ei vajuks alla koos vaagnaga või siis ei läheks liigselt külje peale. Teine harjutus. Võtate küljeplanko. Tõstate puusad ülesse, hoiate 2-3 sekundit, lasete alla. Et suurendada raskuse, tõstate ülesse ja tõstate käsi ja jalg ülesse. Lasete alla. Nii. Kolmas harjutus kõhulihastele. Viime puusa enda poole ja pöörame sinna poole oma keha. Neljas harjutus. Käsi ette. Jalad kõverdatud. Laseme alla, vastas käsi, vastas jalg. Palun jälgige, et alaselg oleks maas. Ja viimane harjutus on Superman, kus te tõstate korraga mõlemad käed ja jalad. Antud raskusaste juures mina soovitaks lisada mobiilsus parandavad harjutused sirutused taha poole. Kuna sirutus taha poole kõige rohkem ärritab, mitte ärritab, vaid komprimeerib meie fasetliigesed ja on kõige riskantsem liigutus, kui meil esineb ebastabiilsus nime piirkonnas, siis seda pigem teeks viimase raskusastme juures. Eks siis olles kõhuli. Lükkate ennast üles. Ja lasete aeglust olla. Nagu ikka, harjutust ei pea tekitama valu, mingit kiirgumist. Pidage meeles, et seljavalu põhjused on erinevad. Te olete ka kõik erinevad inimesed, kes mid vaatavad. Seega, kui te tunnete valu, ärge tehke läbi valu. On mingid küsimused või soovite personaalset teraapiat, võtke meiega ühendust. Jõudu teile!